Ballerina Capuchina es una mujer que es bailarina y tiene cabeza de café. Y la historia de ella es que a ella le gustaba mucho el café. Y de tanto tomar café, un día se despertó y tenía la cabeza de café. Y toda la vida duró así. Se llama Ballerina Capuchina Mimi Mimi. Ahora sigue el Tuntun Saur, de tanto que le pegaban, de tanto que le pegaban con un palo, se volvió un palo.